дека во оваа дебата како пратеник и Ременски на нејзин статус на Facebook-а шкруар се полуфтон по реформа Телбесоре на шербимите сигурици да епсе си штот мундесит пр нјаѓа та тил јан минимале. Не декларата не дан на кувен thot се ајо че нук пајтоген ме министрин Спасовски нук дуа та трансметоет си реванш ме стюре, пор си дебат демократик пр силен е нје лиѓи цилсор. А и фексон се нук пајтоет ме диспозитате текстите лиѓи че депутетет то Марин Пиес на прзгедене персонаве че нга ДСК-ја до то пунсоен на агенцијн пр сигури комбатаре пр шкак се атакам пр детюр че те крујен ветом бикчурјен е пунес. Еден од столбовите на реформата е деполитизација. Ние ангажтилате реформаве ош деполитизими де департизими. Не име прфајцуе сте партиве политике на парламент, ве сигуриш нук јеме те фирур та марин пјес на ње процедур та тил, е јас нук кам он цили ќоре че та бъхет кјо. На манюр штез, депутетот пунојн ветам на баст лиѓеве пр кувент, ве лиѓеве пр депутет ве регулорес пр пун та кувендит, ве нук мун та пунојм си пас регулореве тера, е јас те силен вендиме пр чвесте кадровике на шербимето тила та сигурис. Кадрови прашања во вакви безбедносни служби. Тој нјоти менди Меременски не кајде Мохамед Зекири, цили ош нја нга неншкруа сите мандаментеве те параштруара. Фот се реформату нук дуе тен си прфацоре, пор на мануир Телбесоре дуе тен друшуар функционими тюре. Си пас ти ме кркеста во мро да помане се сил вендим че партит политике те марин пјес на прзгедене персонаве те ДСК-с, че мон пас до то пунсоа на агенци. Да те прзгиден те пунсуарит па критер дhe че нук и прмбушин куштет. Ка шум криминел на ДСК нга корха и ВМРО до ПМНС, си нинджа дhe компанија е ти. Андај на вен че ти прзен, до те джем вент пър тън администрат фот Зекири. Амендаментет të cilat për fat të keq nuk u pranuan nga ministri i Brendshëm Oliver Spasovski, për shkak të dallimeve konceptuale, gjithsesi pak edhe shkaku i marrëveshjes që ishte arritur me opozitanin VMRO-DPMNE. Pavarësisht kësaj, për të themeluar shërbimin e ri gjithësisht, për të transformuar drejtorin për siguri dhe kundërzbulim në Aljansi të Sigurisë Nacionale nevojiten 80 vota, por në këtë rast nuk më habita asgjë tjetër përveç inferioritetit të partive politike shqiptare të cilat ose nuk janë të interesuara, ose nuk i kuptojnë gjërat sa i përket reformave në sektorin e sigurisë. Gjithësisht, shërbimet sekrete që në të kaluarën kanë qenë burimi pothuajse çdo të keqe që ka ardhur për shoqërinë në përgjithësi, por në veçanti për shqiptarët. Regjef Mehmeti nga besa antar i Komisionit për mbrojtje dhe siguri në lidhje me atë që deputetët të kryejnë përzgjedhje pohon se reoli i tyre nuk do të jetë vendimtar. Улогата на пратениците во комисијата за селекција на вработените кои ќе се трансферираат. Роли депутетве на комисионин пар прзгедине те пулсуарве ќе до то трансфероен га ДСК-ја до то јет бикчурес. Депутетет нук кан да дрејт воте на вет процесин е прзгедиес. Кашту ќе идеја иште ќе тегет контрол на процедурен е прзгедиес на лидије ме респективин е регулаве лиѓоре ќе парашоин сактесиш манирен е прзгедиес де е критерет ќе дуе та плотсоен та пулсуари ќе до то праноен на агенцијн пар сигури комтаре. Nga gjithsejt 91 amandamente Remenski në seancën e djeshme të komisionit parashtroi rreth 40 amandamente për propozim ligjin për agjencinë për siguri kombëtare, ku nënshkrues është edhe Zekiri, por ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski refuzoi pjesën më të madhe të tyre.